ndifundisa isiXhosa apha e-UCT, University of Cape Town. Izimvo zabantsundu. Ndinomdla kakhulu kwaye ndiyathanda banovuyo kakhulu xa kuthethwa ngezimvo zabantsundu. Ukhona umsebenzi ebekhe ndawenza kwiminyaka umnyaka onesiqingatha odluleyo, Intellectual Giants of the Eastern Cape, a documentary ebijonga kakhulu la maphephandaba negalelo lamaphephandaba esiXhoseni. Njengoba seyitshilo ugxa wam, oluqhagamshelwano lukhoyo kwaba bantu koojabava, izinto oojabava bebejongene nazo nathi esijongene nazo nanamhlanje. Iyavela loo nto leyo nangoku into yoba nkqu neentatheli ezi zazizama nazo ukujonga indlela yokubhala kwesiXhosa, zingabhala njani, zingapapasha njani. Iyavela loo nto leyo kwizinto ezibhaliweyo nakulo maphephandaba. Zizinto ke ezo ezisengumngeni nangoku esiXhoseni. Maninzi kakhulu amaphephandaba bezama ukuvuka phambi kokuba kuvuke isigidimi esisamaXhosa, kodwa ngenxa yendlela ekubhalwe ngayo, abantu abaninzi, abantu kuthiwa zii-purist, bajonga into yoba heyi kubhalwe kanjani apha, bakhawuleze bathi hayi ayiyongo ndlela. And uyaliwa, awuzoliwa, umosha ilanguage yethu, ulwimi lwethu. Isibulele ke loo nto leyo isiXhosa, ngoba ke ngoku xa kungekho nto esizawusebenza nayo sawuthini. So here isolezo lesiXhosa liye lanyamezela kakhulu, nalo liye layifumana loo nto leyo kakuhle, kodwa abanyamezela bemane belungisa. So ndiyithandile kakhulu loo nto leyo. Yimingeni ke leyo noojabava babejongene nayo ngaloo maxesha lawo. Kweli cala lokufundisa ke abantu abafana noogqoba babethetha ngengxoxo enkulu ngezemfundo, endingathi babezama ukungene nalo mbhalo ulapha kuwe, will the cabbages not grow if I teach agriculture in isiXhosa. Zizinto ezomqhayi noogqoba babejongene nazo into yoba le nto kuthiwa i-decolonization nathi esisajongene nayo ayonto intsha lena. So kumnandi ke xa sisiva ngala maphephandaba, xa sijonga la maphephandaba sibona imingeni ababejongene nayo, mhlawumbi sibona nezisombululo ababeze nazo ngelo xesha, sijonge nathi into yoba singasombulula njani kule mingeni nathi sijongene nayo.